Murakoze. Nitwa Rurero Ruje Jean Marie, secrétaire permanent du ministère de la Défense. Ntidushyushye gusa, twagomba dusabe CVR irabe ibikorwa bimwe bimwe mbere wanashaka bidasaba amafaranga menshi, tutangure kuva mu by'ukuri, kuko imaze kuronka inkuru nyinshi n'ibintu byinshi, itangure kuzira préciser ati iki gikorwa kugira ngo kidufashe réconciliation, ministeri iyi ni igikore, ikavuga ati iki kintu déclare iki, vuga iki, bikaza biraja muri plan d'action annuelle n'urundi processus. Nitwarindira ngo ukuri kose bizomenyekane, tuzohava dusanga imyaka iyindi 50 irenganye. Kubera rero iki gikorwa catevye, dutangure kumenyesha yuko nk'abari muri guverinoma ico gihe ayo mahonyabwoko yabanjije ibikorwa vyayo ntabakiriho, ntituzohava turonka uwo duhana physiquement. Nk'uwakomoye ingabo ico gihe, nimba ari chef d'état-major, tuzosanga atabahari, abasigaye n'aba exécuta. Donc dukuyemwo membres du gouvernement bahije, tugakuramwo abatwara ingabo ico gihe canke abatwara ico gicanamwe, tuza gusanga abandi ari abaronka amategeko. Rero nitwabandanya turindira, tuzohava dusanga n'abaza gutemwanya atawakiriho. Rero dondagura ibikorwa kimwe, bibiri, bitatu canke bine, mu précise muti iki gikorwa nta mafaranga menshi gisaba, turabona ko minisiteri runaka yobishyira mu ngiro, turabona ko iyi minisiteri runaka yobishyira mu ngiro. Kurya mwabonye hariho ibyakozwe imbere y'uko na CVR ibaho, nka bimwe mwavuze ibyarabushyira n'ibindi, murabona ko habaye amaragame, ntitwabanje guhiga ukuri kubera kwari kuzwi, hamba bimwe birakorwa. N'ubu rero bandanya muri iyo ligne, muze mura précisa ati iki gikorwa, iri tegeko iri n'iri n'iri ryohinduka kikaja mu iki gikorwa cyokorwa, mugahera kuri bya bikorwa bidasaba amafaranga menshi, muga précisa nabo bikora, hanyuma mugasaba bikaja mu ngiro. Kuko nimwabandanya murongo kuri kwishi kuri kimire, tuzohava dutangura gusanga mwarabigwijije, byarabaye byinshi, hari uko il y avait yuko bimwe bimwe biza birava mu nzira. Ni ukuvuga iki? Cette réconciliation pratiquons en marchant. Si l'on découvre quelque chose gishobora kuba réparé, byinshi mbere ni n'ama déclaration, byinshi mbere ni n'amategeko ahinduka. None mushoboye kuronka liste y'inzu zanyazwe, mukamenya namwe iyo mukidanifye mujya bene zo, iyo liste muyitanze mukavuga cyo, ivyo ntibiri précis, birasaba ibintu byinshi rwose uko mubitoye igishobora kuja mu ngiro kibandanya, n'ahandi tukarindira twebwe turagiye n'urundi rwaruka rugende ruzohava ruza kuzingurura ngo muri 2070 ngo BCV yavuze. Ntidukeneye ko muri 2070 urwaruka ruza kuzingura ibitabo ngo CVR yavuze iki. Ico gikorwa tubone ko cyatanguwe kandi kiriko hariho ibiriko birakorwa, uko mutora ikintu gishobora kuja mu ngiro, kija mu ngiro, kuko nta kundi bigenda.